Фотографии на память, поздравления и напутствие. В аэропорту Грозного провожают верующих, которым выпал шанс впервые в жизни совершить большой хадж. Проводить паломников прибыл советник главы региона муфтий Сала Хаджи Межиев. Он пожелал верующим благословенного хаджа, принятия молитв, дуа и благополучного возвращения на родину. ويزغلوش دال دائما نعش اللي نتايلوين ويزغلوش دال مسير عمل عبادة حجل عمرة زيارتش قبول دايل دال موسوخ نح ويباتش رمضان عاش دال عالش ولزو ومخدس ومخنان ايمان عاش تساره بوسوبنيه دوغ ما حستر قشرها اشت حجل دنز بولش بول حجل دين بوش بول حجل ايرداق ديش بول شو مسكش ناها غيلش ناها تحكيم شبع جرجسا حجن سبوهيتش بو وزغلوش الله دال شيقية تمسان قبول ساعة دويل وزغلوش دال دعبي الخش حبوغوش مسيري دال نقطة بويل وزغلوش دال نق مرشا بويل مسيري دال عمل عبادة قبول دويل. Вместе с паломниками Сала Хаджи Межиев совершил религиозный обряд зикр. Поездка организована за счет средств регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Ежегодно за счет фонда сотни верующих получают возможность отправиться на святые земли и совершить один из обязательных столпов ислама. Кава Айдемирова, Сайдеми Ибрагимов, Ибрагим Батаев. Неделя.